me. Häerzlech wëllkomm zeréck op mengem Kanal. Endlech geet et weider mat Let's Plays. Ech hat laang keng Zäit méi dofir an et war vill ze maachen an ech hat jo keng Loscht mech do ze hetzen. An mir starten direkt an en neit Let's Play eran an zwar Ark. Survival Spill. Ech hu Survival Spiller am Fong geholl och ganz gären, direkt no den Horror Spiller. A lo kënne mer eisen Männchen hei auswielen. Dat wäerte mer och elo maachen. Hallo, wie bass du dann? Mir sinn e Mann. Ech ging mäi Männchen am Fong geholl esou loossen. Ähm. Ja. Just Joé wäerte mer net heeschen, war dat net virdrun nach Bob? Egal, mir heeschen duerchgespillt. Duerch gespillt. An dat geet souguer. Super. Duerchgespillt. Äh, neuer Überlebenden erschaffen. Ja, ma mer sou. Wa mer. Rauskommen op der Welt ass mir scheißegal am Fong geholl. So. An da si mer op eis eleng gestallt. Mir sinn hei iergendwou gestrandet am Niergendwou mat esou komesch Lichtsäulen. An do ass och nach eng. An et sinn der iw. Hallo, wie bass du dann? An do ass och nach esou eppes komesches. An iwwerall ass eppes. An ech kenne mech nach guer net aus mam Spill. Ech hunn d'PC-Versioun och nach net gespillt. An Dat éischt wat mer elo mol maachen ass mat der Fauscht an de Bam eraschloen. An doduerch kréie mer Holz a Stroh. Also jo, Stréi. Sou, ech komme rëm. Meng Batterie vum Headset ass anscheinend low. Moment. Sou, do sinn ech dann och schonn erëm. Ähm, ja, elo kënn, komme mer bei den zweete Problem. Ech weess net, wéi mäin Headset agestallt war. Iergendee war dru fuchtelen. Ähm, ja. Äh, ja. Oder ass de widderkomm? Op alle Fall. Ech hoffen dat geet elo sou mam Mikro. Sollt eppes sinn, schreift et an d'Kommentarer a maacht et wann ech glift. Wann wierklech e Problem do ass mam Headset, maacht et wann ech glift. Schreift mer et an d'Kommentarer vun Youtube oder an Facebook, wéi der wëllt. Sot mer op alle Fall wann do eppes ass wat stéiert. Mir hunn Steng. Mir sammele Steng. Sou, ech kenne mech dann wéi gesot mam Spill net sou gutt aus. Ech hunn d'PC-Versioun net gespillt an elo virun puer Deeg ass, zwee Deeg, virun zwee Deeg ass d'Playstation-Versioun erauskomm. Huet awer och nach verschidde Bugs. D'Grafik ruckelt heiansdo nach, dat läit elo net bei Iech, dat läit bei mär. Dat ass bei der Playstation nach esou, um Computer ass dat net an d'Grafik ass bei der Computerversioun besser, awer jo. Sou. Sammelen wir mol e puer Saachen. Ech hat mech schon e bëssen an d'Spill eragespillt am Ufank. Fir ze kucke wéi wat geet. Dofir brauche mer nach Stroh. Mir hunn der 7, mir brauchen der 10. Awer wéi d'Spill esou ass, weess ech nach net ganz. Ech kenne just d'Basis e bëssen. An dat geet jo och schon duer fir am Ufank. Fir de Rescht musse mer eis e bëssen erafuchsen. Sou, zack. Feuersteine brauche mer och. Fir Feier ze maachen. Logesch, nee? An ech géing soen, soubal mer kënnen, baue mer eis och eng kleng Hütt. Ech weess just nach net wou. An mir mussen hei op d'Déieren oppassen. Ech weess elo net, mat der Astellung sinn ech net ganz eens ginn. Ech weess elo net, ob elo nach aner Spiller hei era kënne joinen oder net. Awer ech hu mol ageschalt, wann dat de Fall wär, dass mer eng Noriicht kréien. Super. Mir hu Level Up. An da kann mer hei eppes verstärken, an dat ass d'Nahrung. D'Nahrung géing ech op alle Fall verstärken. An dann maache mer Lagerfeuer. Aaxt. A wat, wat, wat war nach? Et ass nach eppes. Mee soss brauche mer elo am Fong geholl. Strohdach? Nee. Strohfundament? Nee, dat kënne mer net. Mir kënne soss näischt. Bon, da musse mer op dat nächst Level up waarden. Mir kënnen eng Aaxt hierstellen, hunn ech dat richteg gesinn? Super, well dat ass scho vill wäert. Well mat der Pickaxe kann mer Stréi hier... Si mer am Level up oder wéi? Ech gi super eens mam Menü. Nee, kënne mer net. Also. A mat der Aaxt kënne mer méi Holz. A mat der Pickaxe méi Stréi wéi Holz. Ënnerscheed wäert der gläich nach mierken. An da kënne mer jo vun Déieren attackéiert ginn, vun Dinoe besser gesot. A vun aner Spiller. Mee ob en déi elo kommen dir kënnen, weess ech net. Ganz vill sammelen ass ganz wichteg. Wa mer stierwen, spawne mer op enger ganz anerer Plaz. An da musse mer eis Saache rëmfannen. Wat net ëmmer méiglech wäert sinn. Well mer nach kee Kompass hunn a keng... A keng Kaart... Dach, eng Kaart... Eng Kaart hu mer. Eng Kaart hu mer. Also wéi, wéi der gesitt, do wou fräi ass, do si mär an de Rescht ass ganz d'Welt. A wa mer ganz uewe lénks wieren a mir sinn elo ganz ënne riets, da bréichte mer laang fir eis Saachen erëmzefannen a mir géinge sécher stierwen, well et si ganze Koup Monsteren dobaussen, oh Monsteren, Dinoen dobaussen. Ob Monsteren do sinn, weess ech elo net, mee ech denken net. Sou. A mir mussen iessen an drénken a schlofen, also jo, einfach iwwerliewen. Dat wäerte mer esou eppes vun net hikréien. Also et ass schon net ganz onkomplizéiert dat Ganzt. Ech hu laang gebraucht bis ech d'Spill verstanen hunn, awer wann een et bis verstanen huet, dann ass et ganz flott. A mir sammele grad Früchte. Ech hu geschoss. Also am Spill. A mir sammele grad Früchte vun allen Aarten. Do ass, déi sinn herno wichteg fir selwer ze iessen an fir Dinosaurieren ze zähmen, Pflanzenfresser ze zähmen. An och Fleischwaasser wëllt, dass eng Planz do déi Narkose, kuck, dat ass e schéine Bug. Egal, dat gëtt alles nach gefixt iergendwann. An ech weisen iech dat mol eng Kéier. Voilà, Narko-Beere, dat ass fir Narkose. Domadder versetze mer d'Déieren an Narkos, fir se ze zähmen. Ganz wichteg herno. Ech héieren Déieren, awer ech hunn nach kee gesinn. Dat ass Gléck, well wou ech ausprobéiert hat ze spillen, do sinn ech dann direkt engem T-Rex an d'Äerm gelaf. A gleeft mer eppes, dat wëll een net. Dat wat sou blo blénkt, dat ass nach e Feeler vun der Playstation. Do entschëll. Normalerweis kritt een och esou schwaarze Rand riets, wann een ze no bei d'Wa ah nee. Ah dach, voilà. Wann een ze no bei d'Waasser geet oder op d'Waasser kuckt, gëtt alles gefixt herno. D'Spill ass virun zwee Deeg op Playstation erauskomm. An et sollt net ze vill rennen. Ech iwwerleeën zwar mëttlerweil ob ech net awer hei soll meng Behausung soll setzen, vue que dass mer hei keng Dinosaurieren hunn, respektiv ech nach keng gesinn hunn. An zwar wéilt ech déi dann vläit hei esou dertëschent setzen. Nee, oder einfach esou, jo banal, hei einfach esou an d'Mëtt esou. Jo, kéint een och maachen. Et ass eis kal. Ënne lénks gesi mer, dass et kal gëtt. Kann eis och waarm ginn an Honger kënne mer och kréien. Ja, dat mat deem bloen Déngen, dat ass elo schäiss. A mat dem schwaarze Stréch. Wat dat doten alles ass, weess ech nach guer net. Misst ech mech mol vläit eng Kéier informéieren. Ech sammelen elo mol fröhlech weider. An iergendwann wäert mer esou vill gesammelt hunn, dass een, dass een net méi weider ka goen. Da kann een net méi esou séier lafen. Dat ass, dat ass schäiss. Awer Holz brauche mer fir Feier. Wéivill Holz hu mer? Ja, dat misst duergoen fir de Moment. An Stroh och. An Faser kéinte mer nach e bësse sammelen. A mir hu gläich Honger. Gutt, datt mer e puer Biere gesammelt hunn. Also Friichten. Da wäerte mer déi gläich kënnen notzen. Dovunner gi mer awer net richteg sat, also net fir laang. Eigentlech brauche mer ganz vill Fleesch. 3 Stécker Fleesch ass am Ufank gutt, denken ech. Mee dofir musse mer Déieren ëmbréngen a verschidden Déiere sinn einfach vill ze vill léif, fir dass een se ëmbrénge kann. An anerer einfach vill ze vill béis, dass een se ëmbruet kritt. Schwamme kéinte mer och goen. Ech hu geschoss. Menschliche Fäkalien. Schwamme kéint mer och, awer do sinn och Déieren an do ass och de schwaarze Stréch. Et ginn och Ënnerwaasser-Dinosaurieren an Haien an ja, ier den éischten Hai kënnt, solle mer elo mol vläit goen. Ech hu schonn en Hai gesinn. Sou. Voilà, aus dem Waasser komme mer och net méi sou séier raus, raus wa mer bis era sinn. Dat ass schäiss, ne? Do ass en Dinosaurier. Flugsaurier. Deen deet eis normalerweis näischt. Ne, lo lafe mer dohin op. Patsch, bumm, zack, gefriess. Ech hoffen heen hei mécht eis och näischt. Gesäit no Pflanzenfresser aus, huet keng Zänn. Also kéint e Pflanzenfresser sinn. So. An ech ging ëmmer ganz no beim Waasser bleiwen, wëll mir kënnen et drénken, och wann et Salzwaasser ass. An äh, drénken ass och sou eppes Wichteges. Also wann ee kee Waasser huet, wann ee lo an der Wüste ass, ass dat blöd, wann een dann drénke muss. Ech verstinn soss net wéi et eis kal ka sinn. Hm. Ja, mat dem Stréch, do muss mer elo liewen, bis äh, d'Bugs gefixt sinn. Ähm, Wee bass du? Ah, Bodo. Ass et de Bodo? Dodo. Dodo oder Bodo? Dodo. En Dodo. Déi sinn harmlos, déi maachen engem näischt. Dee kéinte mer zähmen, ass Level 31. Ass awer schwéier fir deen ze zähmen. Fir am Ufank, fir eis. Geet se einfach scheissen. Hallo?